Bang, kayu gelondongan, kayu cendana dipotongnya jangan pakai gergaji besi. Mohon maaf, abang sama Romo dari mana mau kemana? Kalau lewat sini kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat sini kudu permisi ya? Itu namanya adab, Bang. Dan sebelumnya saya minta maaf kalau kedatangan Pak Wali Kota datang kemari kurang enakin saudara di mari. Sebelumnya saya ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan orang tua yang Pak keramat doanya manjur udah pasti terbukti. Pak Wali datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Alhamdulillah, kalau diterima tentu diterima, apalagi yang datang Pak Wali kita ya. Cuman abang kudu tahu, kalau abang beli lemari, abang jangan lupa sama anak kuncinya. Nih, kalau abang udah lihat datang kemari, kita pengen tahu apa tujuannya. Emang belum dikasih tahu. Nah, kali Pak Wali nyari tanah kosong. Pak Wali udah bilang kemari. Udah bilang kemari Pak Wali. Belum. Oh, iya. Jelasin deh, Bang. Dadakan Pak Wali. Nah, jelasin gimana. Kata Pak Wali katanya ke Surabaya naik kereta berangkatnya malam, nyampe nya siang hari. Kalau bukan lantaran menyambut HUT Kota Jakarta, nggak bakalan Pak Wali berserta rombongannya jauh-jauh datang kemari. Alhamdulillah. Emang HUT Jakarta kudu kita meriahkan, Bang. Ikan betutu masih ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih, kita punya palang pintu kagak ngizinin abang masuk sebelum abang penuhin syarat-syaratnya. Waduh, jadi ada palang pintunya, Be. Lah, profesi palang pintu, Bang. Be, jangan kata palang pintu, palang kereta semalam saya yang keragotin. Biar kata sampai di situ, sampai mana bakal saya turutin. Baik deh, Bang, kepiting menjadi kerang-kerang di lubang batu. Pasang mata semuanya biar terang nih. Hadapin punya jagoan satu persatu. Mana jagoannya? Eh bang, kalau Puan ditusuk belati, ada kapal lurus jalannya. Bro, banyak jago dogo bikin mati. Ini dia jurus pukulannya. Cukup, Bang. Ntar sore mau live TikTok. Ya, mantap. Coba, ayo udah buka jurus ya dari jagoan. Coba aneh pengen lihat abang punya jagoan. Jadi bapak pengen tahu? Iya dong. Bagaimana jagoannya tadi bawa saya? Ini dia nih. Cuma aja saya kira PPS orang-orang. Tahu jagoan saya. Eh bang, kalau pengen tahu dalam rawe, abang kudu tahu kalismanan. Kalau pengen tahu namanya jawre, dikit aja buka permainan. Wah, tukang mainan. Pegangin. Cukup. Ntar pada nyontek lagi. Waduh. Oh, bagaimana? Jagoan saya bukan jurus, jagoan bang saya bukan jurus. Apa boleh masuk? Ntar dulu, Bang, itu baru kembangnya. Isinya kita adu. Kalau abang punya jagoan bisa jatuh, saya punya jawara. Nah, dipersilakan deh Pak Wali masuk. Bagaimana ini? Nih, Bang, aneh ngambil dari lampu merah Kemang. Tadinya warnanya oranye, Bang. Oranye? Iya. Orang apa silver? Oh, silver udah diganti tuh. Sampai sini lo itu. Pak Wali, mau ngapain datang kemari, Pak? Ini, Pak, saya keras-kerasin disuruh soalnya panitia. Mau ngapain Pak datang kemari, Pak? Hadirin acara di mari. Ngadirin acara? Iya. Waduh, main ngadirin acara aja. Kenapa? Mana dia jagoannya Pak Wali? Tunjukin. Mana abang lo? Eh, main tuh. Ya, kita lagi ngantuk disuruh main beginian. Ah, jawara mesti ngantuk aja gitu. Jadi bagaimana, Bang? Eh, lu mau ngapain datang kemari? Saya mau nganterin Pak Wali buat ngisi acara di mari. Mau ngisi acara? Iya. Eh, lu bilangin sama Pak Wali. Kenapa? Pisau belati bersarung tali, asap pelan-pelan jangan sampai gombal. Maksudnya, Bang? Eh, nyari gua nggak motong, nggak mau ngerti. Nih, acaranya mesti batal. Wah, abang siapa ini mau batal-batalin aja. Jangan kan? Pak, Oh, jangan. Lu batalin aja. Kali. Panitia. Itu ngapain gua ngalang-ngalangin? Kan bayar. Jadi bagaimana? Bang naik kereta jurusan Tangerang. Eken dari lentik terbang ke awan. Maksud abang? Ini cerita jalannya perang mati mendelik masih Pak Wali bakal lawan. Pak Wali lawan. Cakep. Kurang ajar lu namanya. Eh, Apa? Bang, Hah? gua suruh beli rokok sebatang, apa lu beli sebungkus? Perintah. Eh, lu jangan coba-coba nantang, leher lu gua kita putus. Waduh, galak banget abang. Ya, gua belum dibayar. Bang, Palmerah banyak Cinanya, era oblong banyak Betawinya. Maksud abang? Gua nggak mau tahu baju merah, celana merah, siapa namanya bergerak dikit, gua patahin tulang iganya. Cakep aja. Ayo. Bagaimana nih, juragan? Bang, gua tanya juragan. Halangin ya. Halangin dulu dikit. Oh, dikit kali, jangan banyak. Baik, Bang, kalau begitu, Bang. Apa? Tali sepatu merah jambu robek dikit, tolong abang jahitin. Maksudnya, Abang? Eh, abang di sana jagoan nomor 1, di sini bakal saya habisin. Eh. Ah. Wah, galak banget. Musik. Oh, udah disiapin saweran sama panitia. Lu pikir gua topeng monyet kenangin terus? Ini golok lu gua ambil, ntar pacar lu gua ambil. Pacar gua laki lu mau. Tulang lunak. Makanya. Eh lah, kagak mana pegang apaan melejit. Pegang melejit. Ah, badan. Eh, lato-lato gua lu pegang. Eh, gua kalah wajar. Apa? Gua belum makan. Sama. Masih ada lagi. Udah. Oh, bagaimana be? Anak panjangan mati tusuk, bang bugala bikin gale. Ini jagoan babe udah berkala, Pak Wali udah boleh masuk. Oh, tar dulu, Bang. Aneh cuma bisa pesen, Bang, mangga, bukan sembarang mangga. Mangga 1 dibelah 5. Nih kita semua bangga, bukan sembarang bangga. Pak Wali Kota Jakarta Selatan yang kita terima. Ahlan wa sahlan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.